Dámy a pánové, toto je hlavní předzápas dnešního večera. 3 kola po 5 minutách. Ve střední váze do 84 kg. Vaším rozhodčím v oktagonu je velezkušený mezinárodní rozhodčí Jan Voborník. Pojďme si představit oba muže toto velmi sledovaného zápasu. Nejprve modrý roh. 36 let, 180 cm, 84 kg na váze. Pod trenérem Edilsonem Souzou. 43 zápasů, 31 vítězství, z toho 12 KO a pouze 12 porážek. Veterán UFC, šampion brazilských organizací. From Rio de Janeiro, representing Brazil, Wendel War Machine Oliveira. Červený roh, 29 let, 189 cm, 84 kg na váze. MMA Monster a MMA Ankos Gym. Pod trenérem Petrem Knížetem a Lukášem Bártou. 27 zápasů, 21 vítězství, 114 KO a 3 submise. Pouze 6 porážek. Za Goldfinger Team z Uzbekistánu, s českým srdcem, z červeného rohu, Mahmud Muradov! Hello guys, you know the rules. Fight fair, fight well, and always for win. If you want to touch gloves, now is the time. Go back to your corner, wish you good luck in your fight. Myslím, že nejen Mach má české srdce, ale čeští fanoušci mají Macha v srdci. Oliveira okamžitě zabral střed ringu, naprosto dominantně. Zkusil high kick jako první úder, to taky nebývá úplně časté. A Mach odpovídá roundkickem. Tak toto vyzerá na hodne štípanu hneď do začiatku. Tvrdý roundkick. Mach ho sežral, ale bere Oliveiru na zem. Ten se krásně opíral, ale Mach mu krásně zabral nohy. Po chabíbovsku, můžeme říct. Výborne mu odkontroloval obidve nohy. Uvidíme, ako sa mu podarí odkontrolovať túto pozíciu. Zatiaľ má Oliveiru zviazenú, snaží sa tam dať jeden hák, aby sa lepšie zastabilizoval a chytil chrbát, ale Oliveira mu tam vyťahol jednu nohu, že sa mu snaží zablokovať tie nohy, aby zafixovala. Krásna kombinácia Macha, ale do krytu. A ten high kick přes ruku nesmlouvavý. A i to ukazuje, jak Oliveira ví, kde je, co se děje. Fantastický sidestep teďkom do strany. Vlastně přes ruku, ale skvěle zmátnul Macha. 7,5 tisíce diváků jako jeden muž teď. Či ženou Macha Muradova. Protože samozřejmě i přítelkyně Macha je v hledišti. Monika, která se starala jako Macha, takové vinu. A vlastně ona je jedna z trenérů a třeba si připíše 2 vítězství dnes večer. Krásna kombinácia, ale prešla zatiaľ len do krytu. A tá jedna tam dopadla. Zatiaľ. Už dlouho někdo neskočil skočené koleno proti Machovi. Většinou je to jeho taktika. Dnes jsme se nedomlouvali, že mu zaklepu na konci prvního kola. Krásna puška, krásna zadná preťahnutá. Wendel len prikyvol, že trošku to tam padlo, ale zatiaľ je to v poriadku.
zatiaľ variuje tie údery. Máme tu dnes ďalší kop do slabín. Oliveira nechtěl, Janov Oborník zkušeně jenom upozorním, jak si to zkontroloval na velké obrazovce. Velikosti jednoho menšího bytu v Praze a jdeme dál. Zatiaľ, ak sme čakali, pohyblivejší, neustále ustupuje dopredu, do strán. Wendel sa snaží držať stred oktagonu, ale krásna kontra Macha. Mach krásná práce tou přední rukou, kterou má hodně často spuštěnou na stehno. A Wendel tak daleko hůř může číst vzdálenost mezi oběma muži. Mluvil jsem dnes s Wendelem a říkal, jo, tohle mi vyhovuje, kámo, to je brazilský počasí. Protože tady bylo kolem 4., 5. jako v pračce a to je přesně to, co oni mají rádi. Čo môžeme určite povedať, nie je to uzbecké počasie. Posledných 45 sekúnd prvého kola. Zatiaľ sú to striedavé akcie na jednej, na druhej strane. Tvrdý roundky od Macha. Väčšinou si každú kombináciu obaja pochvália. Prikynú hlavou, áno, padlo to tam, ale nie je to to, čo by to malo úplne byť. Machové naskočené koleno. Zasa roundky, ktorý tam prešiel, ale to s Wendelom nič nerobí. Ako ľudia odkrpaných posledných 10 sekúnd prvého kola. A máme za sebou prvé kolo tohto očakávaného zápasu. Ktorom sa superi viac čítali, sem tam si skúsili nejaké akcie jeden na druhého. Potvrdili si, prikyvli si, že áno, pekný pokus, ale nejaký rozhodujúci úder tam zatiaľ nepadol. No a uvidíme, čo nás čaká v druhom kole, aké dostanú rady od svojich trénerov. A zatiaľ využíva svoju výškovú prevahu, hlavne z tej prednej ruky, ktorú má dole a veľmi rýchlo ju vystreluje. Za párkrát tam na Wendela prešla. Takže uvidíme, s čím vybehnú borci do druhého kola. No, jde vidět, že Mach poznal, že Oliveira není jednoduchý soupeř. Párkrát ho trefil, ale párkrát tam byl také nebezpečně blízko tomu, aby byl nepříjemně trefen. Teraz som trošku zašpicloval v Machovom rohu a Monster mu tam radil nejaký takedown, tak uvidíme, či túto techniku aj prevedie do druhého kola. Kluci, tři jsou v rohu. Petře. No a môžeme ísť do druhého kola. Pekný pušky od Macha. Teraz sa to začína ako v prvom kole. Wendel si drží stred oktagonu. A Mach je veľmi tvrdý low kick. Krásne zachytený. A Mach veľmi tvrdo zasahuje Wendela. Snaží sa chytiť pozíciu na zemi, ale Wendel si chytil guard a zase zväzuje Macha. Snaží sa, aby sa nemohol od neho dvihnúť a rozpúdať nejaký tvrdší ground and pound, ktorý má naozaj veľmi silný. Krátky lákej na Wendelovú hlavu. A sa tam snaží cez tvár pretlačať tú ruku, aby si urobil priestor na krátky úder lakťom. Natlača mu hlavu na pletivo, čo je vždy veľmi nepríjemné.
Krásne údery zozadu, tvrdé. Mach je extrémne aktívny, ale Wendel sa stáva. Pozor na toto koleno, aby tam neprepadol do nejaké zlej situácie. A ďalší tvrdý ground and pound. Spoustu úderů, ale Wendel zatím není poražený. Byť teď podklesnul. Krásný zvedák, dobré koleno, ale přes ruce. A Wendel je připravený. Mach jej znovu zkouší vzít na zem. Spoustu energie investuje. Krásny takedown Mahmuta Muradova. Zasa je v pozícii dominantnej. Wendel sa snaží sväzovať jeho vrchnú až celá hlavu cez ruku, aby nemohol udierať. Krásne preklaknutie ruky, že odizoluje ruku a bude môcť zase sa sústrediť na nejaké údery na hlavu. A presne to sa teraz stalo, ale Wendel rýchlo vyťahol tú ruku spod macha. To jsou tvrdé údery a Wendel se bude muset bránit a je konec. Muradov si pripisuje 11. víťazstvo v rade. Po skvelom druhom kole, kedy po takedowne absolútne dominoval, ako som hovoril, Monster mu poradil cez prestávku, nech skúsi takedown, ktorý vyšiel, ale vyzerá, že Wendel ako keby zle naškakoval na tú nohu, možno tam je nejaké zranenie z toho zápasu, ale každopádne nič to nemení na tom, že Mahmud Muradov 11. víťazstvo v rade, opäť pred limitom a smeruje do výšin svetového MMA. Úplně neskutečný znovu výkon. To je prostě neuvěřitelné, co Mach předvádí. A Mach si užívá po zásluze. Tu máme ešte spomalené zábery. Zachytený low kick, ktorý v podstate rozbehol celú tú akciu, kedy Mach dostal Wendela na zem a ten už sa z týchto problémov nevedel dostať a nakoniec ho ukončil na zemi ground and pound v druhom kole. Dámy a pánové, známe vítěze. Ve druhém kole rozhodčí zastavil zápas a vítězem se stává Mahmud Mach Muradov. Thank you very much. Thank you.